martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah na marhabang so di bano gijang. Gok puji-pujian dot hamuliat yang malitihan hupasat hami tuho. Natotong mga ramoti parngulon nami daging nang to dinami ali Tuhan satu tikyon. Satu kinay pili Tuhan no lau bigis sa hatami mahami ali Tuhan. Homa na mga ramoti ati-ati ng pikiran nami be. Mga sanguarnya anak Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Shalom horas madihita sa luhut na ama nami ina nami haagi na pinaribot. Noeng marasar mahita di hatan ni bata ima na dienet siyan buku Galatia biddo tolu mamuka siyan ayat 20 tolu sa 1:20 siya. So nganon madidok hatana di siyo jama tuhita sa luhut na. Alay taga soroha porsiaon terhurung duhita di bagasan patik jala dihisu managam ha porsiaon nanaing patadahon dobi asa gabi so masiparorot do patik ki mabuwag kita tu Kristus asa siyan ha porsiaw kita di pitori alay dungro ha porsiaoni dang beginom goman ni si paroroti hita ay saluhut do hamu anak ni debata marhiti-hiti haporsiaon di Kristus Jesus ay Kristusido di parulos so kamu sudah hamu naung terdiri tu bagasan Kristus dang marjabar disi Jahudi manang gorik hatoban manang anak mata bawa manang perempuan ay sada do hamu saluhut na di bagasan Kristus Jesus alay anggo Kristus napuna hamu pinopar ni Abraham do hamu atong jala panean mangihuton baga-bagay ido ianggo sahatna jala nagabe topik ni hatani debata di minggut ta sadario na manginang ima gabe akka anak ni debata merhite haporsiaon di Yesus Kristus damang day nang haangginan ni halongan ni bagasan Kristus Yesus jujud do tabigi padohan ni halak batak na madok dang daw tu bisyan bonana na marlapatan maya manginang dang jauh beda ianakon tu natorasna terlumubi ma di hal pangalaho molojukul pangalaho ni sada-sada ianakon say pitor adong domadok ay nasoni maharuan na tuatuam ay tadda doho anak ni siyan songoni do tong dang daw tu bisya bonana na tuatuan na pinasongoni do pangalaho na ina. Sebaliknya amang inang molo adong sada dadanak natung macay burju nga burju sopan muse malo bisuk dang jarang tong pitor arong dojol mamadok olo tahebah tadado anak ni si partong ibana olo tahebah na burju do na tua-tua nyodda ay dang daw tubis siya bonana inna las ni rohani na tua-tua na unat mangida iya nakon na naburju mertua na iya teh ina alani amang inang nang pesasitong na dang say akurat pinilayani ay molo na tua-tua pastido mangajar hon na denggan jala ido halalas ni rohana molo burju iya nakon na jala lebih maju sian ibana uringgas sian ibana usukses sian ibana amang inang haangginan ni holongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus topik ni jamita minggut ta sa dario paingotok kita na anak ni debatado hita marhiti haporsiota di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus alaya manginang bawa sa pola ikon hupukaha minakin marhiti padohan dang daw tubis ya bonana na mengajak kita sa luhut na hami amanginang mangarimangi dirita sa diri imasongon anak ni debata hita moha nung ngasitok kita jala nung ngatikos hadiriot tanah selam molo taigot maju pangalahota na taulahon ngasitong sohon na dipatupan ni Tuhan Yesus Kristus tu hita on mamanginang sebuah perenungan na tungmat cemorat apakah setiap perkataan kita tindakan kita pikiran kita
hati kita sitong songon anak ni dewata, sitong songon pangula holong na niulon ni Kristus. Manang nalalap dope hita di bay portibion, hola na hagiot ni daging dope hita harikoton. Atik beha adong mandok batoy madapoan, ay asal maninggan berdalan ulang no, asal maburjui ba, boy malam bagas amang inang angarinang ngiyota di tikion. Bohado hita sa sitong nagabi anak ni debata. On mamanginang tumatsemorat sebagai perenungan di hita sa luhod na. Damang din ang nanihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Molo hita bereng turpuk ni jamitaon. Iman di pa adar si Paulus do nasobuwi adong jol madapotan haluaon moloholan alani mangulahon patik alay na terutama aporsyaon tu Tuhan Yesus Kristus do naboy paluahok kita. Alay tutu dang na maswadahon patik na nidok na manginang. Ay ido penuntun adorang soro Yesus Kristus. Jala Tuhan Yesus pe ro hagugot ni patik ido. Makahologi di bata patik na berjolo satu papaton. Makahologi jolma patik palimon satu basa puluhan. Alani doa manginang nunga di pitori hita di bagasan haporsyaon tu Tuhan Yesus Kristus. Jala didok di si gabi anak ni debatado hita marhite haporsyaon tu Yesus Kristus. Hobar tu topik ta amanginang marhite turpukon adong tulupoin na dipasingot tu hita buah hita anak ni debata buah sa didok ko kita gabi anak ni debata dapat julu nung nga tardidi hita damang denang nanulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus padidion na badiyay parhitian ni asin ni rohani di bata dui tujon ma na mekmet nang namangudang ay marhite padidioni jonjong huriyay dito nga tonga ni portibyon jadi pataw na sida di bagasan haporsyaon majalo hasisaan ni dosa hatutubo pa dua halion haluwaon siyan gonggoman ni hamatean do si bulis jala dapotan hasonangan sa liling ni liling na laos marhite padidioni di pasada do akana porsyay tu bagasan hamamate dokot haheon ni Tuhan Yesus uhut manjalo to di porbadia marhite na manginang di odol hoddo si didi oddo poso-poso di tong-tongan ni huriyay ala marhite ido tersahap na sida tupungan ni akka na hinokop ni Kristus elas do rohani Tuhan Yesus majakon ng akka dadanak sosowad do asa didasdas akka natoras akka dadanak ng tardidi mandohoti si kolaminggu dohot akka perpunguan na asing di huriyay laos tao dohoddo sada do huriyay di bagasan padidion na badia nung ngasay sa hali di pamasa padidion tu sa halak sa liling di hununa hita na nung nga dididi di bagasan guar ni di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia ima amang inang nanungasa masuk tupungon ni hala Kristen na badia si Hutos Kristus alani do amang inang didok gabi anak ni debata hita marhite haporseota tu Tuhan Yesus Kristus napaduahon sada di bagasan Kristus namang denang na nihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus punguan halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus imak kanang terdiri nakin terlumuwi ma di sada-sada huria molo si Paulus madok digabar honsongon tubuh dohita manang daging jala Yesus Kristus ma uluan ni huriyay damang dainang tubuh manang dagik taon terdiri do siyan beberapa anggota tubuh jala molo tarsiat rupani tang siamun sudedo makilala sudedo gali
Nang manian song ni hita amang inang halak na porsiya di huriyat tay. Sisada pakkilala kita, sisada pakkirimo kita, sisada roa hita, molo adong dongan na urangan na marhabot ni roha ta urupi unang gabi ta hata-hatai unang gabi ta rehe atto nga manginang dang sitong jaladak takas bihape molo adong musutta di bagasan huriyai molo adong jolma na suta atoy di bagasan huriyat tay molo adong jolma na hita hasuguhon ay ikon marsiyaulongan do hita amanginang alasada do hita di bagasan Kristusin jala dilihat do tuhita masing-masing talenta karunia fungsi masing-masing asa hita ulahu ni asa sikop pagkubasyon ni huriyat tay marhite halujat tabi marhite na memelihod diri hita di huriyay alanido amang inang molo taulahu ni sitong mahita gabi anak ni debata sitong mahita na porsiya to Tuhan Jesus Kristus. Tarida maparbuena nung nga sa dahita di bagasan Kristus. Ikon rap maju, ikon rap sukses, jala rap marlas ni ruha. Napatuluhon amang inang parnap punaw ni Kristus do hita. Damang denang nanihulungan adong sada barita mardongan poda. Ima sahalak dadanak na lagi mawas. Marikati bebana tu ruang dapur. Jala di ida ibana ma dua galas di si. Galas na parjolo tarbain sin kristal. Jala bagak ukiran na. Arga alay kotor jala marabu. Doang go bagas nai. Dihabirang na arong galas na paduahon songon galas plastik na mura. Alay iyas dicuci. Pitor dibuat dadanaki magalas na paduahon. Asay pakyon na minum pamaguhon uwas nai. Damang dinang nanihulungan. Molo mawas sita manang neng minum. Galas na diro tapaki. Totu songon dadanaki ma rapi lihat ta mamilit. Galas na mura alay iyas. Songon dia pemewani galas. Molo bagasan dibagas na kotor. Jala maraw pasti nang matlapatan be. Damang day nang hita anak ni Debata sa sitong na song galas kristal lo. Alay, nung nga dito bus Kristus hita, dohot moderna. Alanido, gabi, parnapunaw ni Kristus hita na arga. Alani, nang pakyon ni Debata hita gabi ula-ula na gabi pasu-pasu, hobar tulo mo ni Rohana. Alay tarhalang doya manginang, molo dang ringgas hita, payason abu na makotori roha dohot ngulutta. Asa buwi hita dipakit Tuhan. Jala sitok kita gabi anak ni Debata. Ikon mangulo di bagasan habadiyaw mahita. Unang taluwas hawa nafsu. Mencemari dohot menguasai rohata. Disakapi Debata ruhita asa mangulo di bagasan habadiyaw. Dakolan di gereja. Alay di inganak gerejo. Keluarga dohot dina kumaliang. Adong dope damang dahinang. Natinggal di rohata imak ka na jurbut bentuk na boy berupa sogun ni roha dendam amara hagiot ni daging na manigay sakap na jat totlan akan na asing ikon tapayas may siya diri tabi alapar na punaw ni Kristus dohita jala pakyon may hobar tulomo ni roha ni Debata hita 2 Timotius 2:21 asa halak na paiyas dirina siyan aka odeng ima gabi ula-ula na badia na tu ulaw na hasangapon na hasya dinapuna bagasi rade tu nasa ulaw na dingga atto nga manginang haang ginanihulungan di bagasan guwar ni Tuhan Jesus Kristus takas matutu na gabi anak ni Debata hita marhite haporsiyaw tatu Tuhan Jesus Kristus jol mananong nga porsiya jala manjalo haluaw di bagasan guwar ni Tuhan Jesus Kristus pasti otomatis mangulahon na dinggan termasuk mangulahon patiki tahalason tahamauliatihon may saluhut na songon edeni
anak sekolah minggu na mandok. Oh, senangnya menjadi anak-anak Allah. Sonang na HP, las ni rohay HP, molo gabi anak ni debatado hita. Lamtang mahaporsyota, jala hotma haporsyota, tu Tuhan Yesus Kristus. Amin, martangnya kita. Mau lihat mali Tuhan nung ngahupigi kami beli Tuhan hatami. O mali Tuhan na totong marguguyok kami mangulahon niya li Tuhan. Asa sitong, asa tama mahami li Tuhan. Gabi anak kaholongan miya li Tuhan. Jala tarida meli Tuhan perbuhi nami di pergulan nami marhite pakation nami ng parangin nami. Pikiran nami rohan nami li Tuhan. Asima roham di kami li Tuhan sa dusa ng pangalesyon nami. Mga sauna, gawar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Martangyak kami to. Amen. Horas malihita sa luhut na. Shalom.